Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Czemu, okrutny Herodzie, lękiem Cię Chrystus napełnia? On ziemskiej władzy nie pragnie, dając królestwo wieczyste. Mędrcy dążyli za gwiazdą, która im drogę wskazała. Światła w jej blasku szukając, Boga wyznali darami. Stanął niewinny baranek w nurtach czystego strumienia. Sam będąc wolny od grzechu, zgładził go nas obmywając. Nowy to cud jego mocy. W stągwiach czerwieni się woda, która przelana w puchary, winem wybornym się stała. Bądź pochwalony na wieki, Jezus Twym Ojcem i Duchem, Ty, który wszystkim narodom siebie objawiasz w jasności. Amen. Król pokoju został wywyższony ponad wszystkich królów na całej ziemi. Rzekł Pan do Pana mego: siądź po mojej prawicy, aż uczynię Twych wrogów pod nóżkiem stóp Twoich. Pan rozciągnie moc Twego berła ze Syjonu. Panuj wśród swoich nieprzyjaciół. Przy Tobie panowanie w dniu Twego triumfu, w blasku świętości. Z łona jutrzenki zrodziłem Cię jak rosę. Pan przysiągł i tego nie odwoła. Tyś jest kapłanem na wieki, na wzór Melchizedeka. Pan jest po Twojej prawicy. Zetrze królów w dzień swego gniewu. On po drodze pić będzie z potoku, dlatego głowę podniesie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Król pokoju został wywyższony ponad wszystkich królów na całej ziemi. Wzeszło w ciemnościach światło dla prawych, Pan łagodny, miłosierny i sprawiedliwy. Błogosławiony człowiek, który służy Panu i wielką radość znajduje w Jego przykazaniach. Potomstwo Jego będzie potężne na ziemi. Dostąpi błogosławieństwa pokolenie prawych. Dobrobyt i bogactwo będą w Jego domu, a Jego sprawiedliwość będzie trwała zawsze. On wschodzi w ciemnościach jak światło dla prawych, łagodny, miłosierny i sprawiedliwy. Dobrze się wiedzie człowiekowi, który z litości pożycza i swoimi sprawami zażąda uczciwie. Sprawiedliwy nigdy się nie zachwieje i pozostanie w wiecznej pamięci. Nie przelęknie się złej nowiny. Jego mocne serce zaufało Panu. Jego wierne serce lękać się nie będzie i spojrzy z wysoka na swych przeciwników. Rozdaje i obdarza ubogich. Jego sprawiedliwość będzie trwała zawsze. Wywyższona z chwałą będzie Jego potęga. Widzi to grzesznik i złość go ogarnia. Zębami zgrzyta i marnieje. Wniwecz się obróci pragnienie grzeszników. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wzeszło w ciemnościach światło dla prawych, Pan łagodny, miłosierny i sprawiedliwy. Wszystkie narody, któreś stworzył, Panie, przyjdą i padną na twarz przed Tobą. Wielkie i godne podziwu są Twoje dzieła, Panie Boże Wszechwładny. Sprawiedliwe i wierne są drogi Twoje, Królu narodów. Któż by się nie bał, Panie, i nie uczcił Twojego imienia, bo tylko Tyś jest święty. Przyjdą wszystkie narody i padną na twarz przed Tobą,
gdyż ujawniły się Twoje słuszne wyroki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wszystkie narody, któreś stworzył, Panie, przyjdą i padną na twarz przed Tobą. Ukazała się dobroć i miłość Zbawiciela naszego Boga do ludzi, nie ze względu na sprawiedliwe uczynki, jakie spełniliśmy, lecz z miłosierdzia swego zbawił nas przez obmycie, odradzające i odnawiające w Duchu Świętym. Błogosławione w Nim będą wszystkie ludy ziemi. Błogosławione w Nim będą wszystkie ludy ziemi. Wysławiać Go będą wszystkie narody, wszystkie ludy ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Błogosławione w Nim będą wszystkie ludy ziemi. W tym dniu tak świętym trzy cuda wysławiamy. Dziś gwiazda przywiodła mędrców do żłóbka. Dziś podczas godów woda stała się winem. Dziś Chrystus dla naszego zbawienia przyjął od Jana chrzest w Jordanie. Alleluja. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych, głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W tym dniu tak świętym trzy cuda wysławiamy. Dziś gwiazda przywiodła mędrców do żłóbka. Dziś podczas godów woda stała się winem. Dziś Chrystus dla naszego zbawienia przyjął od Jana chrzest w Jordanie. Alleluja. Z radością uwielbiajmy naszego Zbawiciela, któremu mędrcy ze wschodu oddali dzisiaj pokłon, i zanośmy do Niego nasze błagania. Zbaw, Panie, wszystkich, którzy Cię szukają. Królu narodów, Ty wezwałeś do siebie mędrców, aby pierwsi spośród ludów pogańskich oddali Tobie pokłon. Udziel nam ducha uwielbienia i pobożnej służby. Zbaw, Panie, wszystkich, którzy Cię szukają. Królu chwały, Ty sprawiedliwie rządzisz swoim ludem. Obdarz ludzkość trwałym pokojem. Zbaw, Panie, wszystkich, którzy Cię szukają. Królu wiekuisty, Ty trwasz poprzez wszystkie pokolenia. Napełnij ludzkie serca słodyczą swego słowa. Zbaw, Panie, wszystkich, którzy Cię szukają. Królu sprawiedliwości, Ty pragniesz wybawić ubogiego, który nie ma pomocy. Okaż miłosierdzie biednym i cierpiącym. Zbaw, Panie, wszystkich, którzy Cię szukają. Panie, Twoje imię jest błogosławione na wieki. Doprowadź naszych zmarłych braci i siostry do pełni zbawienia. Zbaw, Panie, wszystkich, którzy Cię szukają. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty w dniu dzisiejszym za przewodem gwiazdy objawiłeś jednorodzonego Syna swojego poganom. Spraw łaskawie, abyśmy poznawszy Cię już przez wiarę,
zostali doprowadzeni do oglądania twarzą w twarz blasku Twojego majestatu. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.